nrog kuv thiab muab peb es noj twm tawv es. Es koj twm puas tau mas? Kuv twm tau tib si, nim no kuj twb tsis muab peb tawm hnub no, nim no kuj aib kuj tsis cem neeg, aib kuj twb tsis zoo li peb, kuj tsis cem neeg li, peb twb tsis ua tiag zoo kawg no. Neeg movie. Ua tsis zoo nkaus li tus neeg movie. Es Xom Khua qhia nej hais li cas? No, hais kom nrov thiab saib. No, ntawd, lo li neb los kab das no. Xom Khua qhia nej ntawd ntag. Xom Khua puas khoo nej pw a? Khoo kom tsau zoo, es peb los ib teg tom hoob, peb los ib teg tom hoob, peb los ib teg tom hoob, peb muab pam ua ib pawg. Neeg ces coob coob puv kaum khub tsev. Es nej puas tau tsaug zog ne? Kuv twb tsis tsaug zog, lawv tsaug zog tas, kuv tus poj niam twb tsaug zog ces tshuav kuv ces kuv cia li los ua lawv hluav tas ces kuv mam luag ntxhi xwb. Koj luag ntxhi xwb ntag. Es Xom Khua yeej tsis qhia nej ib kais li los? Xom Khua qhia do deb to tas no xwb ntag. Tab sis tsis muaj ib qhov luag tham rau peb mloog es. Tham tsis? Tham rau hais tias yus txog yus niam ces yuav pab yus niam ua hauj lwm no. Los yus mus txog yus niam yuav pab yus niam ua hauj lwm no. Es koj sim hais lus Nplog saib hais li cas na. Es koj twb mus kawm ntawv ne. Tseem teb kuj twb tsis qhia lus Nplog kuv. Kuj qhia lus Hmoob xwb. Khua mas nkim mov xwb yom. Khua puas nkim mov a? Nkim kawg. Es nej mus tiav hias koj puas zoo nkauj na? Kuv twb mus si tim qaum ib vim, kuv twb coj qaum ib vim, no kuv si tom deb lub tsev kawm tawv xwb. Ces no kuj tsis los nag li no, ces kuv tsis tau tsis plaub hau ces kuv tsis los khu cov muab khu tsis khoo kuv sawv. Khoo koj sawv thiab? Koj khib dwb es Xom Khua thiaj khoo koj sawv as? Yog ntag. Khib dwb li ntawd Xom Khua puas ntaus na? Es Xom Khua puas tau ntaus koj li na? Ntaus pob tw. Koj txhob puab puas yog? Koj sim twm rov qab twm do dev to tas kuv saib hab. Po peb, po pas, nyo nyus. Hais li ntawd. Es Xom Khua qhia nej ua xis li pab, koj sim ua xis li pab kuv saib saib. Tsis qhia nej li. Qhia nej sau ntawv xwb os. Koj sau puas tau mas? Ne, yog mas cem thiab los yom? Tsis tau. Los? Xom Khua cem leej twg heev dua? Cem koj heev dua. Tsis yog na, kuv hais tias es niam no, es khu heev dua. Los? Es koj mus kawm ntawv ib hnub no los koj puas sab lawm? Tsis sab li. Tag kis koj puas kam mus? Xyov puas mus.